senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejata GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakNa pentar erkiniteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dum ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Perpulungen asa bancina tedis kam kerinana. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihNa sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende. Tuhan si Kundul kam. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si peseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jabapta e me nggeluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la pakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca penggurui kami, pe anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta. Asa bancina radu ras kita kerina tedis. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta. Perpulungen, kundul kam kerina. Senina ras turang, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si nibuat i bas Kitab Jakup 3 ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18 ibacaken kami i lebe enda nari. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanenna mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ula megah iakapndu kerna si e, janah ula erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biak-biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari, bapa nande turang senina si pesikap pusuh ukurta, bengket kita ku bas pertoton, ope kita ngaloken Kata Dibata i bas warina si badia enda. Ertoto kita. Malem ras meriah kel ukur kami, nggeluh rembak ras Kam, Tuhan. Sab keleng ateNdu tetap masu-masu kegeluhen kami. Ibereken Kam kejuah-juahen, kesehaten si serta. Terlebih kiniteken si paguh, i bas kami banci ngalaken erbage-bage perbeben si nderpa kegeluhen kami. Seh makana i bas wari Minggu si badia enda, banci denga kami pulung i jabu kami masing-masing. Lako banci radu ras kami ersembah ngataken bujur man Tuhan. Erlajar ka kami erpalasken kataNdu, gelah alu bage arah kai pe si lakoken kami subuk arah kata, perbahanen, perukuren kami, tetap sentudu bagi si ngena ate Tuhan. I bas paksa enda pe Bapa enggo sikapken kami pusuh ukur kami. Lako banci idemi alu kebenaren kataNdu, erkuasa Kam, arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia. Peangkaken sura-suraNdu man kami, gelah tangkas sura-suraNdu, gelah banci ka ipakeken kami bas geluh kami si tep-tep wari. Bapa, ngerana Kam kerina kami anak-anakNdu, enggo sikap guna ndengkehken kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, Minggu Kenca Trinitatis, emkap Minggu Pendidiken ras Firman Tuhan si jadi renungen man banta, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bagenda Firman Tuhan. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sadai i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, ajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam kawalina, kelengilah kepentaren maka kam jagaina. Si penting si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si harus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah tamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta kerinana. Bapa nande turang senina, mejuah-juah man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan, malem kal ateta, keleng ate Dibata tetap masu-masu geluhta, enggo taruhkenna kita seh ku minggu peempatken i bas bulan Juni enda. Tik nari sitadingken ka bulan Juni, bengket ka kita ku bas bulan Juli. Bage lenga pe keri pandemi COVID-19, bahkan bas daerahta enda Pekanbaru, Riau, enda enggo ka naik ka, sange enggo ka landai, enda enggo ka tambah ka si kena positif COVID-19. Tetap sigejapken maka Tuhan si nemani ras masu-masu kegeluhenta. Bapa nande turang senina, bagi ning kami ndai maka minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken. Artina GBKP secara keseluruhan peduli terhadap pendidikan. GBKP peduli dengan pendidikan. Subuk pendidikan secara formal, ya, artina benaken kitik-kitik nari, baik mulai PAUD seh ku universitas, S1, S2, S3, idahndu, terlebih kita kalak Karo, meherga kal siakap pendidiken e. Lit deba dahndu melala kalak erdaya taneh pe orang tuanta labo siakap dalih, gelah nggit min anak-anakta maju i bas pendidiken, sukses i bas pendidiken. Labo hanya pendidiken secara formal, tapi pendidiken i bas kegeluhen, sekolah kehidupan katanya. Long life education, la lit batasna. La lit ujungna. Adi bas sekolah pendidikan secara formal e, lit batasan umur, ya. Adi SD seh ngayak umur piga tahun ras debana. Tapi sekolah kehidupan, bapa nande turang senina, long life education. Kita bisa belajar dari orang tua kita. Kita bisa belajar dari siapa saja. Orang yang sukses, orang yang gagal dalam kehidupannya, kita bisa belajar dari mereka. Banci ka kita erlajar arah rubia-rubia, maka adina si perdiateken i bas kitab Kuan-kuanen melala kal gambaren-gambaren, erlajar kita arah perkis, nina ka. Erlajar ka kita arah anjing. Sebab anjing binatang si setia ras melala si deban. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erbage-bage fungsi pendidiken. Labo hanya gelah kita ndatken gelar kesarjanaan. Ya, STH, MTH, dokter, dokter, master humaniora, labo hanya terjeng je saja. Tapi fungsi pendidiken e membangun peradaban lebih baik, menciptakan generasi si lebih mehuli, mengubah perilaku, mindset kita. Maka e nge sura-suranta si masukken anakta sekolah, labo hanya gelah ia jago, pandai, tidak, tetapi mengubah karakter, mengubah pola pikir. Walaupun itu tidak jaminan, sebab lit ka deba kalak dahndu bage enggo ia S3 bage. Buang sampah masihnya sembarangan, toh tidak merubah mindset. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi si perdiateken i bas kegeluhenta khususna i tengah-tengah negaranta enda, setiap masuk ajaran baru mekatep lit lalap persoalen i bas penerimaan peserta didik baru. Enggo pe genduari lit sistem zonasi, ya. Kita mau anak kita tetap kita taruh di sekolah favorit. Sekolah yang terbaik. Sebab kai? Sekolah si ndeher rumahta banci jadi lingkungenna la ka nyaman. Ertina teremen je anak-anak nara didik, anak sekolah si perilakuna pe la ka, sikap la mejile, mbiar kita anak-anakta terpengaruh. Maka siusahaken, walau pe bas sistem zonasi e enggo nge lit persentasi-persentasina, piga persen si ndeher rumah, ya, presentasi berdasarkan prestasi, berdasarkan yang pindah, erkiteken tugas debana. Tapi orang tua berusaha uga maka anakna e, bahkan anak yang bersangkutan juga masuk ke sekolah yang favorit. Dikenca la dat dahndu e nge si rusur jadi masalah, stres. Bukan hanya yang bersangkutan anak kita yang stres, termasuk kita orang tua pe stres. Adi aku rusur kukataken bagenda, termasuk man Rey sendiri, ya. Sebenarnya kunci sukses ini, nakku, adalah tutus, ningku. Bas sekolah favorit pe kam, adi la kam tutus, labo kam banci sukses. Tutus kuncina. Japa pe kita, ya, la pe kita sekolah favorit, mungkin sekolah swasta, tetapi tetap lingkungan. Adi aku lebih setuju dengan yang diutamakan adalah lingkungan dan pembangunan karakter dari para pendidik. Ya, labo hanya soal jago bage, ya. Lingkungan yang nyaman, lingkungan yang sehat. Ras ketutusen i bas si bersangkutan sendiri. Mejile pe sekolahna, adina la tutus, la lit ertina. Bapa nande turang senina, maka i bas tulisen Profesor Agus Budiono, i je ikatakenna mematahkan mitos NEM, IPK, dan ranking. Ini dituliskan 4 Januari 2019, maka nina telu hal i datas lanai relevan kal i bas kesuksesen sekalak jelma. Pernyataanna enda idukung riset si nilakoken Thomas J. Stanley si memetaken 100 faktor si berpengaruh ku bas tingkat kesuksesen sekalak jelma. Erpalasken survei nandangi 733 miliuner i Amerika. Kepeken NEM, IPK, ras ranking merupakan faktor sukses yang ke-30. Sedangkan IQ urutan ke-21. Jadi kai nge situhuna faktor si menentuken i bas keberhasilan sekalak jelma? Rikutken risetna, Stanley ngatakenca yang pertama adalah kejujuran. Jujur. Yang kedua adalah disiplin keras, disiplin. La ate-ate bas geluh enda. Peteluken mudah bergaul, ras ise pe banci ia bergaul. Labo kelas datas saja, ntah pe kelas teruh saja lang, ras ise pe banci ia bergaul. Si peempatken dukungan pendamping. Artinya keluarga sangat mensupport, sangat mendukung. Si pelimaken kerja keras. Dan yang keenam, cinta dengan apa yang dikerjakan. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, artina seri ras rikutken bahanta sekali enda, artina soal kecerdasan secara intelijensi, secara akademik. Memang penting kal, ya, tapi labo e si terpentingna kal. Tapi si penting kal i bas kegeluhen enda emkap kepentaren. Maka temanta i bas paksa enda pe, kelengilah kepentaren, kelengilah kepentaren. Adi siperdiateken lebe i bas pengogenta ndai, emkap i bas kitab Jakup 3 ayat 3 seh 18, penungkunen Jakup nandangi perpulungen i ja, perpulungen paksa si e merap marpar erkiteken kiniseran si ialamina, ikataken Jakup, "Lit ntah lang kalak si pentar dingen erpengangkan? Ola cakap saja, 'Aku kalak pentar,' tapi harus cidaken. I tengah-tengah kegeluhenndu perlihatkan, ya. E me arah kegeluhen si mehuli, alu perbahanen si mehuli si dalanken alu meteruk ukur." Ertina, perbahanenta si mehuli e silakoken tapi tetap dengan rendah hati. La pencitraan, ncidahken kehebaten, sombong rohani, mbiar kal la ikataken mehuli. Ertina mehuli nge kulakoken aku nampati kalak, tapi labo tulus, labo ikhlas, supaya naik saja penghargaan terhadap diriku, labo dalam rangka aku nampati ndai nge. Hanya dalanna saja aku nampati. Labo si e, labo si e nina Jakup. Adi cakap saja topeng nge situhuna, katakenndu pentar, tapi percian kam. Ngilas, egois, dirindu ngenca iukurindu. Jakup jelas ngatakenca si e labo kepentaren i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. Sebab ulihna la mehuli, cian ate, egois, ras pasti akan mendatangkan perpecahan, permusuhan. Tapi kepentaren si erna i bas Surga nari, bas Dibata nari, rehna. Pertama-tama murni, pendamai, ramah, penurut, penuh belas kasihan, tidak munafik, tidak memihak. Ertina kerina si maba kemalemen ate, subuk man banta bage pe man kalak si deban. Kesimpulenna, bapa nande turang senina, Jakup ngatakenca man banta, adi pentar e labo hanya terjang cakap. Bagi kalak Tiga Binanga, usur katakenna ola cakap saja, cakap saja la lako pal nina. Harus sicidahken. Arah perbahanenta, arah pengerananta, selaku kita kalak si enggo ikataken idemi Kesah Si Badia. Arah pengerana ras perbahanenta e maba kemalemen ate, labo hanya man banta, tapi man kalak si lit i sekelewetta. Uga carana gelah kita pentar? Me bage, uga carana gelah kita pentar, sikelengi kepentaren, siwarisken kepentaren man kesusurenta? Rikutken bahan khotbahta, bapa nande turang senina, kepeken, kepentaren e harus ibenaken i tengah-tengah keluarga. Tugas mendidik, tugas nehken kepentaren e ibenaken i bas keluarga nari, i bas orang tua nari, bapa ras nande. Jadi labo guru KKR. Labo enda guru-guru i sekolah. Sabap hanya piga jam, 5, 7 jam ngenca sada wari. Tapi orang tua. E maka kalak Israel, enda salah sada si jadi usihenta, kalak Israel bage ikataken Tuhan arah Nabi Musa i bas Ulangen bindu 6 ayat 5 seh 7, "Shema Israel, kelengilah Tuhan Dibatandu." Ajarken e kam orang tua man anak-anakndu. Tupung kam i rumah, sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sangana kam erdahin, persingetilah rusur. Ola erleja-leja. Terkadang kita orang tua bosan sebab enggo sampai 10 kali erbusa pe babahta enda la ka begikenna. Tapi e tanggung jawabta. labo tanggung jawab guru sekolahna, guru KKR, tapi ibenaken i bas keluarga nari. Labo hanya soal pengajaren si mejile, si mehuli, tapi kita pe jadi usihen, jadi teladan. Baru denga kami mengikuti gundari me, jamanna ka enggo ka tren webinar-webinar gitu ya. Tentang masalah anak. Ya, bagaimana mengatasi kecanduan terhadap gadget. Maka lit penungkunen sekalak pernanden, "Bagaimana caranya ini, Bu?" nina man narasumber. "Anak saya ini sudah kecanduan dengan gadget sampai jam 3 pagi, sampai jam 2. Cuman masalahnya saya sendiri pun begitu," katanya. "Saya nggak bisa lepas dari HP saya. Ke mana-mana saya harus sedikit-sedikit saya buka status, saya lihat FB, saya lihat IG dan lain sebagainya." Ya, tidak mungkin bisa ibu mengajarkan anak ibu kalau ibu pun ketergantungan. Nina narasumber, emang hal si murah kal. E maka Mahatma Gandhi, aku pernah kuoge sada cerita. Lit sekalak pernanden babana anakna. "Guru," nina man Mahatma Gandhi, "anakku enda, ia lalap man bonbon," nina, "lalap man bonbon. Tak tolong kal, kai saranndu?" nina. Cetehndu kai nina Mahatma Gandhi, "Seminggu lagilah kalian datang kepadaku," nina. E maka, seminggu nari reh ka pernanden enda ndai ras anakna. "Kami datang lagi, Pak Guru, apa yang harus saya lakukan supaya anak saya ini berhenti dari kecanduan makan permen?" katanya. Lalu tehndu kai nina Mahatma Gandhi? "Ya, jangan makan permen. Diusahakan jangan makan permen, karena permen itu ada gulanya, manis, bikin gigi bisa rusak," katakenna, "Jangan lagi makan permen ya, nakku," katanya gitu. Loh, hanya itu. Kenapa Bapak harus menunggu seminggu lagi saya datang kalau hanya itunya jawabannya? Saya juga, saya tahu, kata nandena, dah bage. Tehndu kai nina Mahatma Gandhi? "Sebab seminggu yang lalu, saya masih juga suka makan permen. Bagaimana mungkin saya mengatakan kepada anak ibu jangan makan permen kalau saya pun masih suka makan permen, kecanduan makan permen? Tidak ada artinya dan tidak ada kuasanya." Benaken i bas keluarga nari tugas mendidik, mereken pengajaren, mereken kepentaren. Enda lebe si pertama. Jenari pengajaren si enggo sibereken e harus irespon. Pengajaren e labo hanya arah orang tua, arah guru i sekolah, arah guru KKR, arah pandita, arah ise pe, termasuk pengalaman kegeluhen bagi ning kami ndai sekolah kehidupan. Harus irespon, terbuka kita. Kadang kritik tajam, kritik pedas kan kita tidak terima, tetapi harus kita terbuka. Adi rikutken bahanta, sekali enda ikatakenna si pertama lebe dalam rangka kita merespon pengajaren pendidiken si ibereken man banta, harus begiken. Tutus ibegiken, ola terjeng begiken saja, tapi fokus, tutus. Sak banci ka begikenna tapi la ia fokus, bana ka dahina si deban. Contoh ka dahndu bage, baru denga ka aku ras Rey, kami sama-sama mendengarkan satu ceramah di YouTube kan. Lalu, "Dengarkan nakku, dengarkan Rey," ningku. "Iya, aku dengar." Tapi tetap saja ia main game. "Bagaimana bisa mendengar, bisa fokus?" ningku ka man bana. "Adi kam pe main ka, bisa nya aku mak," nina. Eh, labo tuhu. Sebab terpecah-pecah pikirenndu. Si ikataken i jenda begiken, begiken i jenda labo hanya alu cuping ngenca, tapi alu pusuh. Megikenca alu pusuh nuduhkenca anak-anak e tuhu-tuhu tutus atena, serius ngaloken pengajaren e. La jadi sada momok ntah pe beban man bana. Bage pe man banta, labo hanya anak-anak. Jadi si pertama begiken, si peduaken megermet ras inget kerina si enggo iajarken. Kenca enggo sidengkehken, ukuri alu mbages, ya, ertina lit i je nilai kritis. Payo ntah lang. E kang bedana kita ras teman-temanta si tetangga ras kita bage. Adi ia banci ngebulat-bulat alokenna arah pemimpin agamana nari. Adi kita, banci nge adi la siakap pas, lit nilai kritis i bas kita. La siikutken. Me enggo nakku, ula nari kam reh ku rumah bibim. Kami la senang. Ia ngerubat ras turangna erkiteken masalah harta warisen, enggo ka kita babaina, la nari kita meriah ras bibinta. Padahal kita permen bibinta. E me pengajaren si la mehuli me bage. Kritis. Artina i jenda megermet ras inget kerina si enggo iajarken. Ukuri manjar-anjar, adi mehuli pekusur-kusur i bas pusuh, pakeken ingat, ula lupaken. Si peteluken, pebagesi pengangkanndu. Ikataken firman Tuhan, ertina ola cepat puas. Adi si enggo kueteh nge ninta ka rusur. Ai si marenda pe enggo kudat nge pelajaran si. Artinya kita cepat puas. Kurang-kurangen siakap lalap kerna hal si mehuli, biak si e nge aturna nggeluh i bas kita. Jadi, e me cara ndatken kepentaren. Ya, harus siayaki nina kitab Kuan-kuanen ndai, harus siayaki, harus lit usaha perjuangenta. Ras luar biasa bapa nande turang senina, ulih kalak si nggeluh i bas kepentaren, geluhna ipasu-pasu Tuhan ngaloken kemulian. Ayat 8, 9 ikatakenna, "Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Berekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah tamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema i bas minggu peempatken bulan Juni enda, kelengilah kepentaren. Nggeluhlah i bas kepentaren, kelengi kepentaren, dingen warisken kepentaren e man sinusurta, sebab e seh kal pentingna i bas kegeluhenta enda, terlebih i bas masa COVID-19 enda. Bijak kita mengatur keuangenta. Adi reh sitikna uang masuk me bage, harus bijak, harus pentar. Kurangi uang keluar, ola boros. Apa yang bisa kita olah, kita olah. Suani kai si banci suani, lebe-lebe pekarangenta, aminna pe labo mbelang nge pekarangenta, em gelarna bijak, em gelarna bijak. Pentar kita ndalani aktivitas geluhta. Adina si perdeteken genduari laporenna, enggo ka reh teremna kalak si positif kena COVID-19, padahal Pekanbaru sange enggo landai. Sudah akan memasuki new normal life. Enda genduari enggo ka reh teremna kalak si positif. Klaster BRI dari kantor camat Bukit Raya, piga-piga enggo kena, enggo sekelewetta, erkiteken kai? Seolah-olah ketika selesai dari PSBB, bapa nande turang senina, kita bagi si perilaku seenaknya. 3 bulan, 4 bulan, la kita ku mall bagi, ih, gundari enggo banci ku mall, gundari enggo banci kita rekreasi. Maka baru denga kami mentas daerah RTH Putri Mayang, wih, nterem. Termasuk anak-anak, lit deba la ka pake masker, lit deba ndeher-ndeher nge, inganna tedis e dah ndu bage. Tidak ada lagi social distancing, physical distancing, lanai pake masker. Harus bijak. Artina COVID-19 e sengayak genduari lenga bo berakhir. Labo ka terus-menerus pemerintahta bagenda, bagenda, kita harus bijak dalam mengatur kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Sebab kita memutus mata rantai penyebaran virus enda. Enggo harus mengkarakter, pake masker, ya, cuci tangan rajin. Adi banci ula lebe ku mall, kai kin dalihna? Sekali-sekali umpamana siperdiateken jam-jamna adi memang merhat kal kita ku mall e. Adi nterem je kalak parkir, ula palah kita masuk. Termasuk tempat-tempat rekreasi anak-anak, apalagi anak-anak. Bijak di dalam kehidupan. Ja datken e, labo bas sekolah akademik, tapi sekolah kehidupan. Cara hidup orang bijak, dia tahu apa yang baik untuk hidupnya dan dia lakukan. Bage bapa nande turang senina si pindo tetap gegeh man Tuhan, maka i bas kegeluhenta ertambah-tambah kepentaren bereken Tuhan man banta, keleng ateta kepentaren, jenari siwarisken kepentaren e man sinusurta. Geluhta tetap ipasu-pasu Tuhan, Tuhan masu-masu kita kerinana. Mari ras kita ertoto. Bapa, ngataken bujur kami man bandu, kebenaren katandu enggo aloken kami. Sampati kami rikutken katandu si enggo aloken kami, maka nggeluh kami i bas kepentaren, sebab benana kepentaren e emkap erkemalangen man Tuhan. Gelah alu bage keleng ate kami kepentaren jenari ipesusur kami pe man kesusuren kami, man anak-anak kami. Maka benaken kitik-kitik nari pe anak-anak kami nggeluh ka i bas kepentaren. Sebab kalak si nggeluh i bas kepentaren, datkenna kemalemen ate, geluhna pe jadi berkat man kalak si deban. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, i bas Kristus ertoto kami. Amin. Mari Bapa nande turang senina tedis kita gelah siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken i kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Bapa nande turang senina, genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta guna kita nehken persembahen e me, Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende. Endesken kami man bandu, sada bagin pemerenndu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min kalak si tading i bas kami, ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Mari bapa nande turang senina, ras-ras kita ertoto kerna persembahen bage pe bas pertoton syafaatta, sekali nari ras kita ertoto. Bapa, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, keleng atendu tetap nemani ras masu-masu geluh kami. Terlebih bas paksa enda, Bapa, ibereken Kam tole kesempaten man kami, lako banci kami ersembah, nehken pengataken bujur kami, sabap gejapi kami kerina si lit i bas kami, Tuhan, si merekensa man kami gegeh kami, kesehaten kami, terlebih rejeki kami, wari lepas wari Kam si ncukupken kerina kebutuhen geluh kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu Kam persembahen kami enda. Pasu-pasu Kam tole usaha pendahin kami. Jenari pasu-pasu Kam si tading i bas kami, gelah reh ngasupna, reh pentarna kami menatalayankenca guna kebutuhen geluh kami, dingen arah si e pe banci ka kami jadi saluran berkat man kalak si deban, Bapa. I bas paksa enda, Tuhan, terus kami ertoto kerna bangsa ras negara kami, secara khusus i bas menghadapi persoalan pandemi COVID-19 si lenga bo selesai, lenga bo ngadi. Bahkan secara khusus i tengah-tengah daerah kami enggo ka reh buena kalak si positif kena COVID enda. Bagem Tuhan, asa gegeh kengasupen kami mindo, kami tetap perkuah atendu. KuasaNdu erdahin nandangi kerina kami, pemimpin-pemimpin kami, gelah tuhu-tuhu ersada arih. I bas banci ndatken keputusen-keputusen, pedarat keputusen-keputusen, kebijaken-kebijaken si tuhu-tuhu banci enda raduken ras kami masyarakat memutus mata rantai penyebarenna. Bereken Tuhan kedisiplinen, bereken Tuhan ketaaten man kami, bereken Tuhan kengasupen man kami. Lako banci arah kebijaken-kebijaken si ipedarat pemerentah kami e idalanken kami. Enggo menjadi karakter kal man kami, social distancing, physical distancing, bage pe cuci tangan, menjaga kebersihan, menjaga kesehatan, pake masker ras debanna. Gelah alu bage tuhu-tuhu Bapa, semakin hari reh teremna kalak si sehat, lanari positif COVID, kalak si enggo menderita pe genduari banci ia sehat, erkiteken Tuhan masu-masu kegeluhenna tetap. Bujur Bapa, toto kami pe maka pedas min vaksin ntah pe tambar i bas COVID-19 enda pe idatken. Labo arah gegeh kengasupen para ilmuwan kami, tapi tek kal kami Tuhan nampati kerina para ilmuwan kami. Toto kami pe nandangi kerina pemerentah kami, secara khusus relawan, bage pe para medis kami, dokter, rikut ras perawat, petugas ambulan, petugas i bas ingan-ingan si deban si tuhu-tuhu ibutuhken penampat kehadirenna. Tuhan si masu-masu, ibereken Kam tetap gegeh kengasupen man bana, terlebih keselamaten man bana kerinana, sebab enggo iberekenna kegeluhenna guna banci mendampingi kalak si bas paksa genduari positif COVID-19 enda. Bujur, o Bapa si ni Surga, tole i bas paksa enda Tuhan totoken kami kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken i bas Runggun Bukit Raya. Tetap Tuhan si masu-masu kami, ersada arih kami, ersada ukur kami, tambah-tambah ketutusen kami ngelai perpulungenNdu, rikutken situasi bas paksa enda pe tetap kami mperdiateken perpulungen Tuhan. Toto kami pe nandangi kerina perpulungenNdu secara khusus si sakit i bas menjalankan pengobaten, menjalani pengobatenna Tuhan masu-masu, mereken tetap semangat man bana. Orang tua kami kila Bapa Nita Ginting, orang tua kami Karo Hana Pebi, pemulihen kesehatan, kekelengen kami Melin Beru Manik, Tuhan tetap masu-masu. Ntah lit keluarga-keluarga kekelengen kami si bas paksa genduari, erbage-bage persoalen nderpa kegeluhenna, tek kal kami maka kuasa ras keleng ateNdu mpengasup sinaturang kami enda, i bas banci ia megegeh ngalaken perbeben e, sebab tek kal kami, o Tuhan, maka persoalen si alami kami la melebihi kengasupen kami, bereken Tuhan pasti serpang pulah. Bujur, Bapa si ni Surga. Endesken kami kerina anak-anakNdu si enggo ngelai i bas ibadah enda, subuk singers kami, pemusik kami, bage pe kerina serayan Tuhan, pertua, diaken si melayani, rikut kekelengen kami Jeffrey Sinuraya, si enggo merekam kerina kegiatan ibadah kami. Tuhan tetap si mereken dame sejahtera i tengah-tengah kegeluhenna. Terpuji gelarNdu, Bapa, enda pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas Kristus Yesus Tuhan kami, pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang, mari tedis kita gelah sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kemputa kuga dage ninta. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita peteguhi perpadanta ras Dibata, mari ras kita rende. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata. Guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta njadiken kam tetap ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.